mikasiky fandrosoan'ny tanànatsika. Za fa tamin'ny l'école tambadiky tagny mitondra livre, mitondra laboly, za fa tamin'ny CG tagny mitondra raha madinidinika livre ilaindreo ndraiky laboly. Dia za amin'izay tiako mandala aminareo ty film hely mampizaha raha ty ndesiko zegny zegny diako zegny aminareo ilainareo. Atao tsikelikely andesy isika zegny mety mahatamby mois de juin zaho a na misika za mitoavy matetitetiky zio fa tsy hanipetraka tanàna kely atsika samby atsika samy tomboky tanàna zegny fanampy. Ia raha mety vitanay boaka agny ndesinay fanampena aminareo ty. Ia voalohany faly mandray nareo Stéphane agnarako sesisesy medeny ohatra zany ty zay raha sazy namako totoera ito sandy agnarana ato zegny rasazy magnampy zay manano bénévolement dia dispensatrice mitadina fanafody karakara zegny zay ato dia faly mandray nareo ato zegny saly le vaccination dia bureau rasazy ato vaccination CPN olo tsapa ambadika ato hoe militaire zay zegny salle d'accouchement mety invité ato zegny salle ty frigidaire vaccin dia tagamisement dia ty le paillage dia ty zegny accouché accouché vakatery dia io galatsiena nazonare dia ambadika ty ambadika ato hoe salle surveillance olo manana zegny ino marary ty bureau ny fahamasitsika dia olo marary zegny ty le olo mila surveiller dia ato zay salle de consultation. खुशबुओं से तेरी यूं ही टकरा गए चलते चलते देखो ना हम कहाँ आ गए जन्नते कर यहीं तू दिखे चाँद सूरज सभी है यहाँ इंतजार तेरा सदियों से कर रहा fiky zegny nagnatsara service-nay io zay zo magnefa 310 000 par mois pour jiro zo karaha zay koa mirasa azy 310 000 aya 120 000 ariary par mois volam-pozy fe mba satria fa grave loatra e karaha fa tsy rary loatra hoe manjeky be andrahany lalamo marary amizay hospitalisé ato dia zio raha karakara zio zay izy koa tavandra fanjakana ho tegna marigny ny tanàna tegna maro loatra zegny le raha samby atsika fampagnampy. Bon, merci voilà. Misaotra betsaka betsaka nareo, merci nandreza hay. Misaotra betsaka koa fa izy koa anao tsy nandalo edy ndeha anao tsy hena fe zay nanana communication andafy